Котькуд удмурт нылпи та чуръёсты кырӟаны быгатэ. 10 ар ӵоже нылпиос сайкало но изьыны выдо яратоно передачаенызы ӵош. Соин но туннэ нуналэз покчиос кема возьмазы. Уго мунёосты соос нырысьсэ улэпен адӟозы. Соосын вераськыны, ӵошен кырӟаны но эктыны быгатозы. Туннэ котькин пальпотэ шудон корка дуно асьмес нылпи юртмы ӟечкыла. Гажаськом ми шудон коркаез, нылпи куара сэрегмес, кытын кылбуръёс лыдӟиськом, кырӟаськом но эктӥськом. Мон учкисько шудон корка. Со мыным кельше то, что мон отын сниматьтӥськи, но кельше табере. Яратӥсько геройёсыз, соос шулдыр но шудыны ярато. Йӧскалык театрлэн сцена вылысьтыз яратоно геройёссэс адӟыса, пиналъёс интыязы пукыны ӧз чидалэ. Кин ке интыяз эктэ, зол чабе. Моко, Чулимчи, Боко но Малыок доры куное кузьымъёсын пӧртэм ёросъёсысь нылпиос вуизы. Яратоно кырӟанъёссэс но эктонъёссэс вайизы. Дӥсьёсын адӟытонзэс вань люкаськемъёслы возьматӥзы. Ваньмыз пӧрмиз Ольга Ардашевалэн 10 ар талэсь азьло улонэ пыӵатыны быгатэм малпанэзлы луыса. Программаез кылдытыку, мынам таӵе вал малпанэ, туж потэ вал пичи дыръям удмурт кылын передача мед луоз шуыса. «Спокойной ночи» сяна но «В гостях у сказки» учкиськомы вал. Но мон котьку малпасько вал, малы меда телевизорын удмурт кылын милемын удмурт апай уг вераськы шуыса, малы удмурт кылэз-а, мар-а уг тоды. Собере мон малпай вал, нылпиос удмурт кылын асьсэос но мед кылозы шуыса передачаез. Ӵапак озьы нылпиослы удмурт кылын нырысетӥ программа вордӥськиз. Пусйымон мукетыз но: нылпиосын ӵош передачаез анай-атайёссы но шумпотыса учко. Кин лэсьтэ со передачаез, туж бадӟым тау вераме потэ вань анай-атайёслэн нимынызы. Малы ке шуоно, туннэ нуналлы удмурт пиналъёс понна туж ик трос ӧвӧл ведь луонлыкъёс. Но вот со одӥгез сыӵе шапык, бадӟым, шуом, улонын, кытын тон быгатӥськод данъяськыны но анай кадь, что тынад пиналэд тунсыкъяське удмуртэн. Но со дыре ик пиналлэн но кыӵе ке но выжыосыз, может быть, сайкало пушказ, со тунсыкъяськыны кутске удмурт кылын. Азьланяз шудон коркаез лэсьтӥсьёслэн выль малпанъёссы. Матысь дыре ини покчиос коркаын выль улысен тодматскозы. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.